Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi Mardi, le 29 Out. Nou pou konmans avek bann gran tit. Sesel i ranport senk meday lor pandan lazournen ozordi kot 11yenm Zwe de Zil Madagaskar. Air Seychelles i konfirmen ki enn son avyon in rankontre problenm teknik pandan en vol pour al Izrael, ti annan 131 pasaze abor. En lakonpannyen Qatar in eksprim lentere pour fer en lotel senk zetwal lo Assomption, ki lakonpannyen devlopman zil i dir pou en pwen tranzit pour dimoun ki pe al vizit Aldabra. Bann lakonpannyen ki ofer servis kourye in zwenn avek Departman Ladwann, Servis Lapos e Departman Komers pour diskit lo defi asosye avek servis kourye nimerik. Kaptenn François Jackson i rankontre Prezidan Wavel Ramkalawan, la ki pe al pran son retret apre pros 50 an konman en pilot avyon. En dezyenm group ansenyan TVET i ekspekte kit pei pour al swiv formasyon 3 mwan Lasin. Nou pou aprezan pas lo bann detay, parey tou bann dimoun ki pe swiv televizyon in kapab vwar, Kelly Agnes i dezyenm dimoun, dezyenm bokser pour ranport en meday lor kot 11yenm Zwe de Zil ki pe fer Madagaskar. Sa ti dan laboks, e parey zot in kapab swiv, refri ti bezwen aret sa konba dan premye round. E apard Kelly Agnes, ki ti dezyenm zwer, bokser, dezyenm bokser pour ganny sa meday lor, i osi annan Shakira Rose, ki'n donn Sesel ankor de meday lor. Sa ti dan lev pwa, dan kategori plis ki 87 kilo pour bann madanm. Shakira in osi ranport en meday larzan. Simon Bachmann, li, i lot atlet Seselwa pour ranport en meday lor ozordi, sa ti dan lakours 200 met naze papiyon. E dan atletik, Ivan Moise in ranport son lakours 10 000 met pour li osi ganny en meday lor. Dashield Fanchette, li i premye bokser, parey mon dir pli boner, pour ranport en meday lor. E byensir, Sesel in osi ganny lezot meday. I annan serten ki zot in perdi, serten konpetisyon ki zot in perdi, e tousala pour dan bilten sports taler. E Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz felisitasyon pour weightlifter e manm Lafors Defans Sesel, Shakira Rose, parey mon'n dir, Prive Shakira Rose, Private Shakira Rose, in ganny li de meday lor e en larzan dan konpetisyon ozordi kot 11yenm Zwe de Zil. Prezidan in dekrir performans Rose konman remarkab, in dir ki Shakira in rann son bann koleg dan Lafors Defans e pei an antye byen fyer. En avyon Air Seychelles ki ti pe al Tel Aviv, Izrael, yer swar, ti forse fer en laterisaz irzan an Jeddah, Larabi Saoudit. E sa lenformasyon ti premyerman ganny raporte par zournal Times of Israel e Saudi Gazette. Zot dir sa avyon Air Seychelles ti fer en lapel detres avek tour kontrol Airport Enternasyonal King Abdulaziz International, etandonnen ki avyon ti pli pros avek sa airport Jeddah ki nenport lezot airport dan larezyon. Sa ti ver 8h12 aswar. Ler nou'n kontakte Air Seychelles, zot in konfirm sa lensidan. Zot dir ki abor sa avyon Air Seychelles HM022 ti annan 131 pasaze Izraelyen e sis manm lekipaz. E Air Seychelles i azoute ki apepre 4 erdtan edmi dan son vol, avyon ti devlop en problenm teknik e sa ti fors li sanz direksyon e al apoz Jeddah. Dapre lenformasyon medya enternasyonal, bann pasaze Izraelyen ti santi zot malalez avek desizyon pour apoz Larabi Saoudit. Sa se akoz bann animozite dan lepase ant Izrael ek bann pei Arab, e an partikilye Larabi Saoudit. Me obout kont, bann pasaze ti ganny byen akeyir e zot ti pas lannwit dan en lotel. Ozordi, en avyon Air Seychelles in al ramas sa bann pasaze e manm lekipaz pour anmenn zot Izrael. E sa avyon pou retourn Sesel pli tar laswar. Sa enn ki'n ganny difikilte teknik pou reste Jeddah pour reparasyon. Dimoun ki anvi vizit Aldabra pou kapab fer li pli fasilman alavenir, la ki en lakonpannyen baze Qatar, Assets Development, in ganny selekte pou devlop en lotel senk zetwal lo zil Assomption kot zot kapab reste avan e apre zot vizit Aldabra. Dan en konferans lapres yer, Sef Egzekitif Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, Glenny Savy, ti dir ki i annan de lakonpannyen ki ti rod plis lenformasyon sa proze, me selman zis enn ki ti eksprim lentere. I dir ki lakonpannyen Assets Development i ankor pe finaliz plan pour sa letablisman. Msye Savy i dir ki sa lotel i enn parmi bann aktivite ekonomik dan ki IDC pe swete zer reveni lo Assomption. Se en pti proze apepre 50 a 60 lasanm, baze lo en tenm tre ekolozik, akoz Assomption i pou tonm dan en protected area ase enportan, kot okenn leksplwatasyon bann resours Assomption pa pou permet. Setadir ou a kapab al laba, enjoy son lanvironnman, fer snorkeling, diving, bann aktivite koumsa lo Assomption. E osi, i ava annan en fasilite ki ava ganny devlope pour dimoun kapab al vizit Aldabra bomaten e retournen son apremidi, retourn lo Assomption pour dormi. Setadir i ava evit sa nesesite pour en dimoun dormi lo Aldabra, ki mon krwar bann syantis pa tro anvi met en lotel lo Aldabra as such. E anmenmtan, i ava permet tou dimoun ki anvi al vizit Aldabra, ki annan mwayen pour al vizit Aldabra, fer li dan en letan pli kour. I annan bokou dimoun dan lemonn ki kontan al vizit sa bann World Heritage Sites. E bokou sa bann World Heritage Sites, se difisil, lakse i difisil. Par egzanp, Galapagos se en legzanp. I annan dimoun pey bokou larzan pour al vizit sa bann landrwa. E mon ekspekte ki sa proze, son sikse ekonomik i ava baze lo sa kalite tourizm ki bann dimoun ki pe resers vizit bann World Heritage Sites. Msye Savy, selman ler ou pe regard sa proze, i benefisye lekel? Nou, nou pou lwe en morso later avek sa promoter, nou, nou ava fer konstriksyon sa lenfrastriktir, nou, nou ava maintain sa lenfrastriktir apre, nou ava vann nou bann servis sa lenfrastriktir, setadir elektrisite, delo, sewerage, flights, tou bann servis koumsa. Nou, nou ganny nou reveni atraver sa. Mon konn bokou fermye ki supply legim, manze bann diferan lotel lo zil. Silhouette, par egzanp, i annan bato trwa fwa par semenn. Zot vin pran zot bann food supplies isi, mon war bokou bann fermye, bann peser, bann bouse ki supply Labreeze Silhouette avek tou bann prodwi. Kat akize dan lensidan ki ti arive Bel Ombre le 13 Out 2023 in ganny large lo serten kondisyon lakour ozordi bomaten. Sa kat zonm, Aaron Bamboche, Curtis Fort, Rohan Songor e Mervyn Denis, in ganny sarze pour trwa lofans, sa i trespass, aksyon vyolan e azir konman zofisye lapolis e manm larme. Zot pou bezwen siny en kosyon 10 000 roupi, zot in siny en kosyon 10 000 roupi, e osi pour pa angaz zot dan okenn lezot aktivite kriminel e pour pa enterfer avek prosekisyon e pour osi pa apros bann konplenan dan sa ka pour en distans 20 met. Zot pou anba en kouvrefe depi 8 er diswar ziska 6 er bomaten e fodre pa ki zot ganny sarze pour okenn lofans parey avan ki zot repas ankor ankour le 7 Septanm. Responsab Departman Ladwann, Servis Lapos e Departman Komers in rankontre avek bann servis kourye pour diskit lo nouvo faz proze nimerik. Zis apre sa rankont, zot in donn en kontrandi lo bann konsern ki bann servis kourye in met devan e ki bann plan pour lavenir. Yer apremidi, Komisyoner Ladwann, Sef Egzekitif Servis Lapos e Sekreter Prensipal pour Komers ti zwenn avek bann lakonpannyen ki donn servis kourye tel konman DHL, FedEx e Mahe Shipping. Zot in diskit lo bann defi ki annan an servan servis nimerik ki ti ofisyelman lanse le 18 Mars. Enn sa bann major issue se nou sistenm Wi-Fi. Parfwa nou ganny enteronpsyon kot nou pa pe kapab activate nou sistenm parey nou ti a devret fer li, e nou pe fer li manually pandan sa letan ki sistenm is back to normal. Nou annan en pti pe issue kominikasyon ki'n arise ant nou avek nou bann lazans ki handle sa bann kourye parcel letan i arive, e sa nou pou fer tou sa ki nou kapab lo nou kote pour amelyor lo la, pour fer sir ki a lavenir keksoz i flow korekteman. I annan osi enn de pti issues avek bann konpannyen FedEx deor, from whom kot nou ganny sa lenformasyon manifest direk. Zot osi parfwa zot ganny en pti pe retar pour register zot manifest. E letan sa retar i arive, i fer li en pti pe difisil pour bann lazans ki bezwen clear sa marsandiz atraver bill of entry, akoz ou bezwen espere pour sa manifest ganny validated. Malgre tou sa bann defi, Msye Barak i dir ki zot krwar ki sa platform pou devlope pou vin itil e esansyel pou fasilit komers isi Sesel. Lapos, lo son kote, i dir i ekspekte kapab ofer en nouvo servis, sa se pou delivre bann parsel ordiner ki normalman zot pa oblize fer. Mariella Bisson i Sef Egzekitif Servis Lapos. Dan Lapos, nou annan plizyer service or products, ki mannyer nou apel li. Nou annan bann pake ordiner, nou annan bann pake anrezistre, nou annan bann pake EMS, apre nou annan bann let ek bann parsel. Bann pake ordiner ek rezistre i up to 2 kilos, par lao sa i vin en parsel. Apre EMS li fer parti express delivery, ki menm konteks avek bann kourye parey DHL, FedEx, kot nou annan en serten dele letan pour nou delivre sa bann keksoz. Apre osi dan Lapos, nou pe travay pour anmenn bann lezot pake, bann pake ordiner, epi bann parsel, apre bann pake ki nou apel ordinary packets ek registered packets. Sa i pe pran nou en pti git plis letan pour travay lo la, me selman i pou en sistenm ki en pe parey. Nou anvoy en text message, ou ganny, ou dir ou annan en parsel, en keksoz ki'n pare pour vin serse. Letan ou ganny ou text message, ladan pou annan en link ki pou ouver en form, ou pou ranpli sa form, pou dir nou ou anvi nou vin delivre li kot ou, or kot ou travay. Nou pou donn ou lopsyon. I pou annan en fee, akoz obviously, i annan fuel cost nou bezwen. I pou en set fee ki pa par parsel, but par delivery. So, si ou annan 10, ou annan enn pou kout menm pri. Nou pe diskite anndan, akoz obviously pour letan nou etabli sa fee, nou pe servi bann sistenm labank, ki zot, zot sarz nou en fee. So, we have to cover the cost of labank and the cost of fuel. Nou osi nou pe move ek digitalization. Alor, ou bezwen sinyen letan nou delivre, alor ou pou sinyen lo en POD, ki en pe parey en iOS system, ou pou sinyen lo la, si i annan peye pou peye, ou pou pini pey davans, pou napa cash on delivery or anything like that. Zis ou pou sinyen, nou donn ou pake, pou fer li mars very seamless. Lapos i ekspekte ofer sa servis boner Septanm. Apre 48 an konman en pilot avyon, Kaptenn François Jackson in pran son retret e Kaptenn Jackson, ki ti premye dimoun pour vin pilot Sesel, in vizit Prezidan bomaten State House, kot zot in diskit lo son rol dan formasyon bann pilot e osi plizyer size ankor. Kaptenn François Jackson in antre State House ver 8 er bomaten pour rankontre Prezidan Larepiblik. Apre son rankont avek Prezidan Ramkalawan, in partaz avek nou bann moman inoubliyab dan son karyer e koz lo kwa e lekel ki'n enfliyans li pour pran pilot konman en karyer, osi byen ki son premye leksperyans anmenn en avyon. My father started flying here in the Aero Club in 1973. Then he stopped because he failed his medical. He was colorblind. And when they restarted the Aero Club in '74, early '75, he said, "Go, do you want to be a pilot?" I said, "Yeah, sounds like a good idea. Yeah, well, let me try this flying bit." So I started flying in 1975. And from there, when I finished my A-levels in '77, '76, I decided I think I'll become a proper commercial pilot. So I went for training in the United States. Do you remember your first flight? It was a small Cessna 150. single engine aircraft at the Seychelles International Airport. The instructor was a Swiss woman called Agnes Robinson, or Aggie. And I sat in this airplane, and she started the engine, and it started to fly. And I said, "Oh, okay." And it was because once the wings, and then we taxied, and then we took off, and I said, "Wow, this is fun after all." I could see why my father wanted to fly, and I really did enjoy it. I never looked back. One of your most memorable moments during your career? Well, I did have an engine fail on me on the Boeing 767 flying from the UK to Ascension Island in the South Atlantic. And that was different. The engine went whoop, and so we had to divert to Dakar in Senegal, which luckily was only about 300 kilometers away on one engine. So that was probably the most significant part of it. Otherwise, my career has been basically just good fun. Parey tou travay i annan son defi ki vin avek, pilot osi i annan pour li. Kaptenn Jackson i nonm detrwa sa bann defi. Challenges are keeping a medical. There's always, you know, you have to be medically very fit. Challenges are the training is tough. The discipline is required. You need a lot of discipline to be a pilot. Challenges as a long-haul pilot is family life suffers. You're away from home 6 months of the year on average, so you're not there for birthdays, you're not there for Christmas, you're not there for, you know, a lot of family functions. So those are the challenges. Being away from home was one of the bigger challenges. Menm si defi i egziste, i osi annan bann bon keksoz ki sa karyer in anmennen an zeneral. One of the bigger achievements of mine is the number of Seychellois people I trained, pilots I trained in the early 80s. Quite a few of our pilots flying in Seychelles or overseas went through my training. So that was a personal achievement. Kaptenn Jackson i profit sa lokazyon pour donn konsey bann ki anvi pran pilot konman en karyer e in osi dir ki i pou fer la ki in pran son retret. Get your dream, stay focused, be very disciplined, know where you want to go, and don't let yourself get sidetracked. Achieve what you want to achieve. We can all do it. All humans have the ability to achieve what they want to achieve. So it's focus and discipline. My plans are basically to go fishing. So there's a sign on my door that says "Gone fishing." I'll be involved in aviation in as much as if the national airline or any other operator in the Seychelles wishes to have my services, I will be more than happy and willing to offer them in whatever capacity they want. I have a fair wealth of experience in this business, especially in the operations part, which is flying the aircraft. And so, yes, I will be happy to help if asked, for sure. You know, as they say, help the country. We want the country to move forward. Minister Ledikasyon i anonse ki en dezyenm group ansenyan i ekspekte al swiv formasyon dan plizyer sant profesyonnel Lasin an Septanm. Sa i vin apre ki en group wit ansenyan TVET in retourn dan pei apre 3 mwan formasyon dan plizyer domenn pratik tel ki lapes, lakwizin e teknolozi. Minister Ledikasyon in akeyir sa group etidyan dan en rankont kot sa bann ansenyan in partaz zot konesans e leksperyans. Sa wit ansenyan TVET ki'n pas 3 mwan Lasin dan diferan sant profesyonnel, i dir zot leksperyans in enn inoubliyab e ranpli avek nouvo leksperyans e konesans dan plizyer domenn pratik tel ki lapes, lakwizin e teknolozi. Ralph Pool ek Wolfgang Germain sorti lekol segonder Praslin, Arinette Adidi, Marc Mathiot e Steve Joseph sorti lekol segonder Beau Vallon, Lucille Fostel Anse Boileau, Marie-Aniel William e Raymond Dioumay sorti lekol segonder Mont Fleuri. Sa i sa wit ansenyan TVET ki'n pas 3 mwan formasyon dan plizyer sant vokasyonnel e profesyonnel Lasin. Sa lesanz in posib atraver Minister Ledikasyon e Gouvernman Lasin. Sa bann ansenyan in dir zot in pare pour pas sa bann bon leksperyans e konesans avek bann etidyan e koleg. Paran i par deryer tou sa sikse ki ozordi nou war ki Lasin i vreman top lo nivo TVET itself. Sa sikse i tou paran apre lakominote. Si nou tou nou travay ansanm as a team e teachers i take their responsibility serious, pour mwan, sa i lakle nou pour succeed. E nou'n ariv a lafen bilten nouvel. E E se la osi ki nou termin bilten nouvel. Mersi pour swiv.